Rijchari hermanoy, kanqa qaparishanña. Ari hermanay, kay programanchej qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Allin p'unchay, hermana Inocencia. Qan qhawarirqankichu cielota? Cieloqa q'ala y laqhalla karisian. Ay, buen día, hermano Benigno. Ari, rikuni, laqhayaykushan cieloqa. Noticiapi nisharqa, pero eclipse kanqa nisharqaqa, chaycha. Ari, chay eclipses pasashan ah, pero runata qhawariyapi runaqa may mancharisqas kashanku, llakisqa kashanku. Ari, pero ajinata kaynuwatapis pasarqa, chanta runaqa mayta mancharikurqari. Yuyarinkichu iglesia Filadelfiata imachus pasasqanta? Ay, chay iglesia Filadelfia kay llaqtaypi tiyan chay iglesiata. Ari, kaynuwata pasarqa, ajinatas laqhaykurqa, runataq mayta mancharikurqa. Hermanospis chaymantaqa grave mancharikurqanku ari. A ver, uyarina imachus pasasqanta. Yachachiway Dios Tatay, Santa Palabra kita, huchasapasman willaranaypam. Yachachiway Dios Tatay, Santa Palabra kita, huchasapasman willaranaypam. Kaypi Kani Dios Tatay, sonqoy ukhuman k'anchaykamuway. Kaypi kani Dios Tatay, sonqoy ukhuman k'anchaykamuway. Inkaychis hermanos, inkaychis, imacha pasashan cielopi. Hamuychis, hamuychis, lluqsimuchis kajamanta qhankichis, a ver. Imata pasasqanmari, a ver, imata qhawasumusun. Pitaq chayta parlasari, a ver noqapis qhawasumusaq. Imallanta pasashanmari, imajtinchis hinata culturashaqtinchis alborotakuna chay hermanari. A ver, qhawarimusaq. Ay, laqhayaykullashanpuniqa, cierto, laqhayaykushan. Ima pasashanman chayri? Parlaqpuni kanku ñawpaqmanta pacha Bibliapipis parlashanpuni. Chaycha mundoq tukukuynin kashan ari, chay fin del mundo ninkuqa. Chaypuni kanman ari, kunan imanasunchejtari. Haku wasisninchikman ripuna, haku, haku, wasimanta wawaswan suyasunchik. Fin del mundo tukukuynin chamunqani, chaypuni chamushan ari. Ari, ari, haku rinachik wasinchikmi, wawasninchiswan juntuchaykamnacha, haku, haku. Qasillata chayta parlan chay hermano. Kutiykapuni cultuta ruwakunallapuni. Ari, hermana, ama mancharikunachu noqanchisqa. Mana mancharikunachu kashan hermanos, hermanas. Kanqapuni chayqa astawanpis takispa, alabanzasta takirispa, Tata Diosta suyaykuna noqanchisqa. Chaywanpis noqanchej siga willashkana tiyan, ñapis hamunqañapuni Señor Jesucristo. Chaymantaqa willana ari runa masisinchisman evangeliomanta. Chaywanpis hermanos noqanchisqa sigue yupaychana hasta hamunankama noqanchisqa willanallapuni, ama ch'iyakusunchaschu noqanchisqa, sinoqa mana walejchukama mana imata ruwasqanchis taripawasunchis chayqa, mana walejchukama ari, hamunqaña payqa chayta niwanchej. Ari, hermano, qasillata mancharikushanchis, mana yachanchischu, ni pi yachanchu mayk'aschu Señor Jesucristo kutimunantaqa. Pero culto ruwana, yupaychana, anchaypi taripawasunchis chayqa kusa kanqa, mana wasisninchikman ripuspalla. Tata Dios munanmi chayqa kunan día pachapis atinman hamuyta, pero chaywanpis mana yachanchaschu paypa hamunantaqa imaratuchus kanqa, chawpi p'unchaychus, chawpi tutachus, sut'iyachus mana yachanchaschu. Chaykamaqa noqanchisqa kusikuyon willaranallapuni tiyan Tata Diospaq palabranmanta runa masisman. Ay, hermano Benigno, mancha mancharisqapuni iglesia Filadelfiapi kasharanku hermanosqa. Ari, may mancharisqa kasharqanku, pero paykuna piensarqanku fin del mundota chamusqanta. Mana hinaraschu kashan chayqa ari. Paykuna piensarqanku rapto, rapto nispa, mana raptochu karqa, nitaq fin del mundochu, sinoqa eclipse karqa, chaylla karqa, paykuna mancharikurqanku. Chaywanpis preparasqapuni kana, yachakunapuni Diospaq qillqanmanta. Imaraykuchus qayllapiña kanchik, mana yachanchischu mayk'aqchus hamunanta, mayk'aqchus chay tukuy pasananta. Jesús kutimuspa taripawasunchis llank'ashaqtachu, wasipi purishaqtachu. Hermanosniy, Ichapis kunan p'unchay Señor Jesucristo kutimun. Mana yachanchikchu chaytaqa. Suwa hina hamunman mana yuyasqanchik ratupi chaytaqa nipi yachanchu. Suwa imaynatas yaykumun nipi watiqanchu payqa puñurasqa kashaqtin o mana chaypi kashaqtin payqa yaykumuyta urqukapun wasimanta mana dueño yuyashaqtillan. Ajina kanqa Señorpaq hamuyninqa. Chaywanpis nuqaqa munani Dios paypaq llank'ashaqta taripawasqanchikta tukuyninchikta hina laqhapipis anchata hap'ichispaqa yachakunallapuni Diosmanta qillqasqata ama wasinchikmanqa ripunachu. Imaynatachus Tata Dios yachachiwarqanchik chayqa chaytaqa ruwanapuni ama qunqanachu. Qanri wawqi, ima tiempotachus Dios qanman qusunki? Paypaq llank'anaykipaq chayta llank'achishankichu? Chayri usuchishallankichu Diospaq qususqanta? Diospaq ñawpaqinman chayaqtinchikqa payqa tukuyninchikta tapuwasunchik mayhinatachus paypaq llank'asqanchikmanta. Ajinata nin kay Tata Diospaq qillqanpi kay Evangelio San Lucas 19 t'aqapi 13 ch'illayninpi. Manaraq rishaspa waqyasqa 10 kamachisninta sapa ujmantaq qusqa qullqita kay qullqita mirachiychik kutimunaykama nispa. Diosmanta qillqasqaq nisqanta yachakuyqa mana tiempota usuchiychu. Hermana Inocencia, listuñachu kanki uj versículota yachakunapaq? Ari, hermano Benigno, listuña kani yachakunapaq. Kunan yacharikusunchik kay Lucas libropi 19 t'aqapi 13 ch'illaypi manaraq rishaspa waqyasqa 10 kamachisninta sapa ujmanta qusqa qullqita kay qullqita mirachiychik kutimunaykama nispa. A ver, nuqaña kunan yachakusaq. Manaraq rishaspa waqyasqa 10 kamachisninta sapa ujmanta qusqa qullqita kay qullqita mirachiychik kutimunaykama nispa. Kunan tiempo Diosta yupaychanachik, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachik. Kuna yupaycharisunchik kay q'umir seminariomanta 92 yupaynin. Munaku Dios tata, munaku warqanchik, kata churitapa, kachamu warqanchik, uchasninchik manta, perdona warqanchik, qhapaq yawarninwan, maylla warqanchikta. Ñuqa willamusaq evangeliotaqa, salvación kasqanta, Cristo Jesús llapi. Ñuqa willamusaq evangeliotaqa, salvación kasqanta, Cristo Jesús llapi. Amunakuwaspa salvakuwarqanki, qanwanta ripusaq kanchay llaqtaykiman. Munasqa Cristolla ñuqapaq wañurqa, tukuy huchaymanta limpuchanawanpaq. Ñuqa willamusaq evangeliotaqa, salvación kasqanta, Cristo Jesús llapi. Ñuqa willamusaq evangeliotaqa, salvación kasqanta, Cristo Jesús llapi. Munasqa wawqi, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.